Dai, ngomong dong. Gue lagi cek sound. Cek lo. Sekali lagi untuk bapak ibu yang merasa kehilangan putra. Halo Nama teman-teman, ibunya Bu Yuyun. saya vlog Silakan baru segera lagi. ke tengah alun-alun. Anaknya menangis bu. Ye. Ya. Orang tuanya namanya Bu A. Nama anaknya April. Nama ibu Yuyun. Tuh ada anak hilang, kasihan. Segera. Anaknya Karena lagi nyari ibunya. Jadi semoga ketemu anak Sekali ibunya. lagi Ibu Yuyun. Dengerin tuh, Bu Yuyun namanya. Kita menemukan Aja dia lihat YouTube. putranya di alun-alun. Untuk segera Anda merapat ke Jadi kita lagi cek sound sekarang Terima kasih. sambil dengerin anak hilang. Jadi kita cek sound. Kita di mana nih Mas Kita lokasinya? lagi di Lumajang. Ini Lumajang adalah kota aku, kampung aku. Aku suka sama kampung aku, jadi kasihkan lebihan di Lumajang. Pulang kampung dong Mas. Iya pulang kampung. Ketemu dong. ibu tadi? Ketemu, udah cium-ciuman, tidur di klonin, tuh. Makan disuapin dong enak. Iya, Ya Allah. tahun sekali pulang. Allah Akbar. Pokoknya keren. Yoi, Mantap. lanjut.